Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 2 a neu 36 pan 40na sungah kamsang numei Anna a kici kamsang numei khat in ah Topa Jesu a muh ciangin ah lungdam in ah, ka ngaklah Topa Jesu Messiah Kumpa Honpa tu-in mu ta ing ci-in ah Pasian kiangah lungdam a kohna, Pasian a phatna thu tuni lungdamna Lai Siangtho in theisak hi. Hih kamsang nupinu i nuntakna en lehang, amah pen Phanuel a kici tanu hi-in ah Asher minamte hi-in, kum 7 sung pasal nei in ah, a pasal a sih khit ciangin biakinn ah ki-apin sun le zanin antang in ah thungen ah a om, Pasian nasem, Topa Jesu hong pai hamtang ding hi, Pasian in a kamciam kei tungah tungsak ding hi ci-in ah upna tawh teci a pang kamsang nupi khat ahi hi. Amah in ah kum 84 a phak ciangin ah a thunget ngah panin ah Pasian i kamciam ahi Kumpa Honpa Topa Jesu mu thei pan hi. Topa Jesu pen biakinnpi ah a ki-ap ciangin ah amah in tua biakinn ah om den ahih manin mu in lungdam in ah, Pasian in ka thungetna hong dawng hi. Hih mipa pen Pasian Tapa hi ci-in ah a upnate teci hong pang hi. Topa Jesu leitung hong pai ciangin teci a pang masate en dih ni. Amah hong pai ding pen kamsang, hih vantungmi Gabriel in ah gen masa in ah Tonu Maria in na thei masa hi. Tua khit ciang pai ciangin ah tuucingten va bia thei hi. Mipil thumten bia thei hi. Simeon in zong biakinn ah ki-ap ciangin Topa Jesu a muh ciangin lungdam in ah Pasian in a kamciam hong tangtungsak hi ci-in Pasian phat hi. Tuni in ah eite in ah i lungsim sungah upna i cih in bangtan vei ngak i hi hiam cih kisittel dih ni. Hih meigong nupinu in ah kum 84 sung a ngak ciangin ah Topa Jesu mukha pan hi. Eite in ah thu i nget ciangin tuni ngen in ah zing ciang i ngah nuam pah thei kha hi. Tuni singno suan in zing ciang a gah i lo nuam pah thei kha hi. Ahi zongin ah i ngah baih hun om a, i ngah hak hun om a, tuate sungah lungkia lo a i ngak ding hih Lai Siangtho in theisak hi. A diakdiak in ah tuni a i hihnate zong, eite in ah tuni a i dinmun ciat, Khristian i suahna, upna picing i ngahnate pen i pi i pu, i nu i pate nidang lai pek a thu a ngetna, amaute in zong mukha nawn lo in ah, ahi zongin ah tuni in ah eite tungah hong tung zong hi thei ding a, tuate phawkin lungdam i koh theih ding zong kisam hi. Tua bek tham loin eite in ah Pasian thupha i ngah ciang, tuni a na dinmun hoihte na ngah ciangin zong, tuni a na omna, na nuntakna, na picinna, na lawhcinnate, nang i hoihna bek, phatna bek hi lo in ah, na nu na pa, na pi na pu in ah nidang lai pek a Pasian thu a up manin, Pasian thu a san manin, Pasian i kamciamte amaute tungah tung hi cih zong, Pasian i kamciamte eite tungah hong tung hi cih zong i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin ah thu i nget ciangin zong a ni tawm a i ngah pah nop ahih teh hangin ah i ngah pah loh hun ciangin lungkia lo a i ngak tentan ding. Hih kamsangte up mah bangin Pasian in thuman thutak hi, ciam pen lo hi, a kamciam ni khat ni ciangin ah hong tungsak ding hi cih i phawk tentan ding kisam hi. Tuhun tu laitak mahmah in zong i Kawlgam sungah mipi i lamet in ah bang hiam, thuman thutak tawh ki-ukna ahi hi. Pasian deihna in ah thuman thutakin a tawntungin ah gualzawhna ngah hi. Topa Jesu in ah kei in thuman thutak ka hi, nuntakna ka hi, lampi ka hi ci-in ah amah in thuman thutak ahih manin a tawpna ah sihna pan thawhkikna tawh gualzawhna ngah in ah thuman thutakin ah a tawntungin ah zo den hi cih i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin eite in ah leitungah nuntak nuam a, i nuntak nopna, i gam le lei ah thuman thutak tawh ki-ukna om a, picing taka nuntakna i deihna, i ngaklahnate ah zong thu i nget ding kisam a, tuate ah thakhat thu nong tung pah kei phial zongin Pasian in a kamciam thuman thutakin a tawntungin ah gualzawhna ngah ding hi cih lungkim tak, lunglut takin thu ngenin upna i neih nak le tua i upna, i thungetna tungtawnin ah Pasian in ah hong tangtungsak ding hi. Tua ahih manin hih kamsangte i lungduaina le a upnate etteh ni. Kum 84 sung a ngak ciangin ah a thungetna ngah a pan hi. Tua ahih manin Pasian in ah ciampel lo hi ci umin, eite in zong i thungetnate ah lawptakin lungkia ngei lo a i nget den ding, Pasian deihna i zuih den ding, Pasian in ah a hoih a pha deih hi, thupha bawl ding deih hi, a sia deih lo hi cih phawkin ah tuate tawh hoihtakin ah Pasian deihna zui in ah gamtat hoihna tawh thuman deih in, thuman ah teci pang ngam in, thuman ah nuntakpih ngam lehang, tua pen i thungetnate hong tangtung veve ding hi cih upna i neih ding tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin eite khat ciat in ah hih thumanphate, hih upna khaicite ngah khin i hih manin, Messiah eite in a sang thei khin i hih manin, ama hilh thute i nuntakpih zawh nang, i upnate ah nungkik loin Pasian in a kamciam pen ka nuntakna sungah hong tungsak ding hi. Amah tungah upna tawh thu i nget nak leh hong pia ding hi cih phawkin ah thungetnate picing taka i neih zawh nang, thakhat thu in ngah pah ta leng ngah pah ta kei leng, hih meigong nu i thunget mah bangin lungduai taka i nget zawh tawntung nang hanciam ni. Tua bang a i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.